Ai no né no na. Anupé ladak dém tíyo kadoyo kamdagai. No sipém mílo ngo kapé torong tura duyen émdagai. Supak kapíkangkun, ngom apongém tíyo émna rokhai tokuma je. Nai ngom aipé motokuma bon. Ai, apongém tíyo émna rokhai toko magliyé mílo, rokhai ma dutoném ko magliyé mílo, ai ngo kapé biyen baru. Édé mépé tíngké toké sula sigor pé mílo aipé aidung, longko LIC agent da yondo yam ké bigé gangku. Okko, nong né par bela padu malang. Ngom no sibin mogela, édé LIC agent dok lédulo malang no, lili mai pamna malang médun. Émpila ma rokhai tokuma nai ngom. Ai, ngolu sekai makala, sekai ma sikang émma. Sidan daggom sin, 3 din tiloni, 4 din no usemi page. Ai bola agom lunamém tattok, botol ki malang ar por kandun. Ai si dérasé, amti émnamé katoma bone. Kapé sémpé rolok kapé paka muncul dung apkaném. Télé kotok tínam dé agom gíbaddung. O bau mé quarter ko, aidé tídak botol ko, nokké anying kaman. Oi, aropé méjing siné, kapé émpé gíkép gérém líkdakkuné. Yamanga, sada aika boji. Kak, aidungé bopé. Aino kono na, yamé mé kapila sédípé luki luala dudang nem. Aino kin mane, yamé bé amira tero mamalang. Owa dém ge muncuna mé maumpé. Nok yamang kélang nok aoké. Aipé mangka muncula nito moge ola dingil jangil jang manna mé minam dono wa. Édém bowa, homoy homoy olo, aipé manam oi nito moge ola dingil jangil jang manya mílo. Sipan chuto dogom mane, asina oka muncuna nangana wa. Narapé konom, atépé sinné lugap lato mabo. Odokko wa, muga dém lomna kengap gorto, nok yamé mé, muga bibu walo ko summo bida. Sumnyépé, sumnyépé. Apong koda yumma pedi mangga bodan na quarter kore bipam na memang. Bene kagom lukan. Yamang oi! Ukumarang ode tela duye bon. Bala sagoli kaptari tak dubo. Lomna rinne rinang ko itopen. Podol bomnam sati. Dosma murro ríksudungku, ngoluk dolung sok ukum taksi. Atai no kindula. Ele ukum taksele, ukum ongol dunggela, 3 ma 3 din 3 ghonta kopé kosto le kanna, boma pé ko motu malang. Ajjo komila bugi bopai. Burpok, neng kola poto mangku poto jaluk kola galuk kola poto. Odokké pala ya milbong awom suto. Nolum, agom pélu bilasin tatkin maye mílo, nitom pé mokan mipé. Oyadi tolok, kunda dém bolo bolo yubom dung aipé ménama. Adi tolok kunda dém bolo bolo yubom dung aipé ménama. Oya oinom toyal dungkol ko bí boro lasé émnyépé. Ajon adum langap tak bonga o manglenyépé. Oya ajon lusul kangkap gídot. Taoi kasol dumpé minkang bupa gabi soyam nyépé. 30, 30, 30ৰ ভিতৰত বিয়া নাপাতিলে অ মোৰ ককাইটি, অ বিয়াৰে ভাগ নেপাবি, যোগদান দিব লাগিব বৰলা সন্থাত। Agom darroda. Hey! Takké bosone, বতৰৰ ফল বতৰত খাবা, তেহে পাবা মজা। Atai bí agom sé taiyé mílo, 100 tok 110 kom kaborang. Émni mílo atai no, ngonyi kom deri yobongka. Ngonyi kom aso aso pé planning ém labo mílo abo. কৰিম কৰিম বুলি গাহৰি কৰিলে কৰিব কোনদিনা? এদিনৰ কাম ছমাহলৈ যায়, তুমি জাননে নাই? देर किस बात की, milbong awo mílo, sidap etek topen. Atai, kapé, kapé, émdaggom, siyum nom yamné dém rubolu paye. Ei atai, rubo nam dém rubo ladak, kintu supak dan ngola apo matai, sé ko ko émdaggom. Kapikan Mongol Singa, tapodok sékai ummam rulik tonémpé ngapucul dukdo je. Oh, Donbor kaya, noluk yakan sagoli dé, kampona oto. Burpok, édé rupok asorit pénam doingen. Yakan sagoli dé kampona otom kapidang. Odokké, odokké mao musina okpato. Kaya, kai, ukum pé gípong kakui. Hehe, ngolu kamalang, bom dajjo komole bugiye bom na. Odok katai, congratulations. Party pai kintu atai silo. Ngo kapi party dém biyen. No pamin di panammen. Yame yame pagom tawai gong nem paye bom na. Det atai édémpé bejeti épéna. Siyum kui modom atai ngo lala mai ngosin atai milbong ma. Hey, kai, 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 gíbom nangku ba, deri yabo, deri yabo. Supak goi gi adungkun. Koyok lobung okol lungan. Odokké diko jela kula kap go dodom. Okolo dungan no. Ain bingum kangkana lawo komo bitang. Atai, I am doubt something something. Yakan sagoli dé kampona oto. Sono kampona sé kapé yakana oton. Nai atai, ami ké beng nok jomana murkong émba dukte bom tuji. Mituk dém lido gina petit petit cek suya minoi. Ayo mawi sumnyom nama suyo. Mekerutu sala, Donbor kao mala, agling samam sama, samila rokhai lama. Silo kolokké, sé ngoluk dolu so, Donbor akkong komabong, Donbor anyik dung. Odokké ngok ao sok aminém Mala. O terbí ngokké yakai mílo kapila malém dun? Bí Mising sin malang. Silo kolokké.